Sarsarita ni Lola Angela! Bueno, ubbing, nga agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Pagbagasan da Mang Nanding. Agasawa da Lakay Nanding ken Baket Lolita ngem awan anakda. Duduada laeng nga agnanaed iti kubo a balayda. Agpadada a nagaget nga agmula iti nateng. Adu pay ti mulada a prutas nga ul-ulien dagiti ubbing a kakaarrubada. Isu a ni Baket Lolita kanayon nga agung-unget. Ta liblibasen dagiti ubbing ti bunga dagiti mulada a prutas. Iti maysa nga aldaw ket, Apay manen aya nga agung-ungetka, Lolita? Kinamatkamatko iti baot dagidiay nga ubbing. Kasano? Immulida manen idiay mulam a bayabas. Ania ka la ketdin aya? Dimo binaybay-an. Agtintinnag met la ti bunga dagiti bayabas. Awan met la ti mangan. Baybay-am a kanen dagiti billit. Kaasi met dagiti ubbing. Kayatda ngarud ti makaraman iti bayabas. Binugkawak ida tapno saandan nga agsubsubli. Naggapuanyo manen, Mila? Idiay laeng, Nanang. Nakitakayo a nagtataray a naggapu dita paraangan da Nana Lolita. Ay, anakko, ammoyo la ngaruden a naunget daydiay a baket. Apay a mapankayo pay laeng? Ni met ngamin James, Nanang. Inawisnakami. Kunana nga isu ti makaammo. Saankayon a mapmapan dita paraanganda, ha? Nanang, apay a naunget ni Nana Lolita? Idinto ta naanus ken nasingpet ni Mang Nanding. Ay, anakko, agduduma ti ugali dagiti tattao. Saan nga agpapada. Dayta ti tandaanam. Sayang, nagadu ti nalum a guyabano da Mang Nanding. Adda pay papaya. James, saantayo kanon a mapmapan iti paraanganda. Saantayo met a nakaala iti bunga ti bayabasda idi kalman a. Umuliak koman. Idi immay met ni Nana Lolita nga nakaiggem iti baot. Nasingpet ni Mang Nanding. Naunget met ni Nana Lolita. Ubbing! Ha? Ha? Ni Mang Nanding. Naimbag nga agsapam, Mang Nanding. Ammok nga addakay ditoy nga agay-ayam. Isu nga impurosankayo iti bunga ti prutas. Ha? Ay, agyamankami, Mang Nanding. Uy, adda guyabano. Bayabas ken papaya. Adda pay star apple, oh. Ay na, nagluluomda. Ala, ala. Ikkanyo ngarud dagiti kaay-ayamyo, a. Wen, Mang Nanding. Agyamankami, Mang Nanding. No addanto manen naluom, yalaankayto manen. Napanmo manen inikkan iti prutas dagiti ubbing, Nanding. Maruamda. Ay, nabaybay-am latta kadin. An-anuem ngay dagita nagadu a bunga? Saanta met a makan amin. Dawatda, dawat! Pare Nanding! Pare! Nay, ni kumparek met dayta mangay-ayab kaniak. Apay, pare? Pasensiakan, pare. Immayak ta bumulodak iti bagasyo. Naibusankami ket. Ay, wen a, pare. Dayta la gayam. Mabiit laeng a, ta yalaanka. Ay, dimo ikkan iti bagas dayta a kumparem. Ay, apay ngay a saan? Nagadu ti bagas ditoy pagbagasan. Napumpunno. Kasano no maibusanta met iti kanen? Ay na, dakes ti agim-imot, Lolita. Sige! Ruamem dagita a kaarruba, ta umaydanto man dumawaten. Naperdi ngarud met diay paagayna. Bay-am lattan. Ket, Ikkam idan iti kanenda. Ay, nasken a tumulongta, baket. Tapno ad-adu pay ti bendision a sumangbay kadata. Mila, naibusen ti bagastayo, anakko. Kasta kadi, Nanang? Mapanka pay man umutang dita kantina. Sige, Nanang. Ibagam a bayadakto met laeng, ha? Mila, sadino ti naggapuam? Naggapuak dita kantina, James. Umutangak koma iti bagas. Ngem didakami met pautangan. Ta apay? Adu kano ngaminen ti utangmi kadakuada. Kasta kadi? Mapankan bumulod ken ni Mang Nanding. Ay, wen ania? Nalabsak itay iti arubayanda. Sige, mapanak ngarud iti ayan ni Mang Nanding. Daytoy ti bagas, Mila. Ay na, agyamanak a, Mang Nanding. Sukatanto met la kano ni nanangko. Ibagam nga uray saanen. Tulongkon dayta kadakayo. Ha? Ay, agyamanak, Mang Nanding. Agurayka, Mila. Adda gayam napurosko a naluom a prutas. Itedkon kenka. Ha? Adun ti naitedmo kadakami, Mang Nanding. Ikkanka pay iti nateng, a. Mabiit laeng, ta alaek. Ay na, nagadu metten daytoy inted ni Mang Nanding a prutas ken nateng. Wen ngarud, Nanang. Uray daytoy bagas. Saanmo kanon a bayadan. Ay sus, kababainen, anakko. Nasingpet ni Mang Nanding, Nanang. Saan a kas ken ni Nana Lolita nga asawana. Ay, amin koma a tao ket kas ken ni Mang Nanding iti kinasingpet. Ad-adda pay nga immadu ti bunga dagiti prutas a mulak, baket. Ipadawatmo man dagitan. Sayang laeng. Ay, na, saan a sayang no pagnumnumaran met ti kaaduan. Ay na, naparaburka la unay ngamin kadagiti kaarruba. Isu nga abusuendaka. Dika man met agsao iti kasta. Nasayaat ti tumulong iti pada a tao. Ay, dikan mangted iti bagas. Ania? Tulbekakon di pagbagasan. Ay, unaykan aya. Diak kayat ti maibusan iti makan. Ay, na, saanto a mapasamak dayta. No tumultulongta latta kadagiti agkasapulan, adunto latta ti bendision a sumangbay. Nagkuna met kenka. Na. Adu la amin dayta. Ay, basta dikan mangted no kunak, saanen. Mila, mapanta manen agay-ayam? Wen a, James. Kitaenta no adda manen ni Mang Nanding idiay arubayanda. Ta dumawatta manen iti prutasda. O sige. Ngem, manon nga aldaw a saan a limmabas ditoy balaymi ni Mang Nanding. Apay ngata? Awan met ni Mang Nanding ditoy arubayanda. Adda met diay tsinelasna idiay baba ti agdanda. Kayatna a sawen, adda dita balayda. Apay ngata a saan a rummuar? Diak ammo a. Hoy! Ania ti ar-aramidenyo dita? Tumaraytan, Mila! Partakam, James! Adda manen iggemna a baot! Ne, apay a nagtartaraykayo? Nanang! Ay na, naggapukayo manen idiay paraangan da Mang Nanding. Mapanmi la koma kitaen ni Mang Nanding. Pagarupen siguro ni Nana Lolita a mangalakami iti bunga ti prutasda. Saanyo a nakita ni Mang Nanding idiay arubayanda? Saan met, Nanang. Ni, apay ngata? Wen, diak met makitkitan nga agpayso a lumablabas ditoy balay. Umayko bisitaen ni kumparek a Nanding, ta agsakit kano ket. Ay, wen, pare. Kimmuttong. Saan a mangmangan. Ne, apay ngay? Ania ti napasamak kenkuana? Diak man ammo. pare. Ha? Mare Lolita, apay a naregreg met aminen a bunga dagiti mula ni Pare Nanding? Ha? Matay sa met aminen a mulana. Ni, wen nga agpayso. Apay ngayen? Nanding, lakay. Manganka a tapno pumigsaka. Ikabilmo la dita, ta kanek inton madamdama. Ay, wen gayam. Naregreg aminen a bunga dagiti mulam a prutas. Ay, na. Uray dagiti mulam a nateng, malaylaylaydan. Dayta ti ibagbagak kenka. Dimo met ngamin kayat ti mangted iti padam a tao. Ha? Inka kitaen ti pagbagasan no adda pay kargana. Saan a pudno daytoy. Awanen ti karga ti pagbagasanmi. Idinto ta napunno laeng idi kalman. Ania a karkarna daytoy a mapaspasamak? Nanding! Nanding! Pudno diay kinunam, lakay. Ania ti nakitam? Awanen ti karga ti pagbagasanta. Ita, ammomon ti sekreto ti nawadwad a panagbiag, Lolita. Nanding. Saan a rumbeng nga imutam ken paidamam ti padam a tao. Ta dayta ti agbalin a resultana, baket. Ania? Agsakit ni Mang Nanding? Wen, James. Kasta ti imbaga ni nanangko. Ania ngay ti aramidenta? Kua, mapanta bisitaen. Sadino? Iti balayda, a. Mabutengak ken ni Nana Lolita. Uray siak, mabutengak. Ngem, saan met a dakes ti aramidenta. Bisitaenta laeng met ni Mang Nanding. Sige, ngem no agunget ni Nana Lolita, ket kamatennata iti baut, tumarayta a dagus. Wen a! Mang Nanding! Mang Nanding! Addakami ken ni James. Umaydaka bisitaen. Mang Nanding! Mang Nanding! Umaykami man! Ha? Ha? Nana Lolita? Awan met bautna. Saanta a tumaray. Nana Lolita, umaymi la koma bisitaen ni Mang Nanding. Ta agsakit kano. Mabalin kadi, Nana Lolita? Umunegkayo. Ay, umunegta kano, James. Agpaimbagkayo a, Mang Nanding. Wen ngarud, Mang Nanding. Ngamin, malaylaylayen dagiti mulayo. Nakitami pay a nadadaelen ti bunga dagiti prutasyo. Ay, maragsakanak ta immaykayo a dua. Dimi kayat nga agsakitkayo, Mang Nanding. Isu nga agpaimbagkayo, ha? Napigsaakon. Ala, inton bigat, yalaankayo iti bunga dagiti prutas. Ha? Agpayso, Mang Nanding? Lolita! Apay, Nanding? Ikkam man iti bagas da Mila ken James nga iyawidda. Ha? Ala, inka mangalan. Sige ngarud. Adda ngata karga ti pagbagasanmi, ket awan met itay. Ha? Napunno manen! Ay! Kasano a napasamak daytoy? Oh, Mila, papanam manen? Bigbigat. Kua, nanang, mapanmi alaen diay ited ni Mang Nanding a prutas. Ikkannakayo manen? Wen, nanang. Ket no kunada a nalaylay amin dagiti mulana? Saan, nanang. Ad-adu pay ketdi ti bungada ita, a. Ania? Wen. Oh, kitaenyo, Nanang. Paypayapayannakami ni Nana Lolita. Mapankamin idiay balayda. Ni, wen nga agpayso. Ken nakaisem. Ay, umayak sa met, anakko. Naimbagan ni Mang Nanding iti sakitna, ubbing. Ket nagsubli met a nabunga dagiti mulada a prutas. Ket sipud idin, saanen a nagim-imot ni Baket Lolita. Ibinglaynan dagiti bunga ti prutasda, ta naamirisna a no saanka a naimot, saankanto met a maimutan. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksion Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.